Li, pang nyidang pipisé, pang ada aba ka peken. Ih, pas lé gati nu pis beliné, Luh. Né kanggoang 20.000. Né beli ngaba 5.000, pang ada bekelang. Ai, apa? Wan lé jumah engkén mabekel. Pipis laé dija sedeng aba ka peken, Beli. Nganggeh malu, Luh. Mani di gajian beliné mara bayah. Mo beli ka peken. Pang tawang kénkén asané ka peken. Aluh gati ngomong, nganggeh, nganggeh. Salah gati, Nyai. Masa nak muani orén ka peken? Makané bertanggung jawab dadi kepala rumah tangga. Bosen bana kén kehidupan beliné, kéné-kéné dogén. Aduh, kéné nasib awaké ngelah kurenan. Sing dadi ajak melarat. Syukur gén, beh. Nasib adané. Ini, énggal gati ngambul di lemané to. Magrendoran gati aba-abané. Lakar kija sé bebrekan to, bek gati ngaba koper. Eh, pura-pura sing ningalin né. Adi sing takunin awaké? Li. Adi sing takunin ya? Bek kéné ngaba koper lakar kija kéto naké? Oh, lakar kija nyai ngaba koper, Luh? Oh, lakar kija, Luh? Lambat gati. Lakar ka Turki. Ngudiang ka Turki? Ngalih gaé, pang liu ngelah pipis. Luh, adéng-adéng malu. Mai oréné ja. Eh? Awas, Beli, baat gati, Beli. Baat gati, Beli. Ngénkén, lakar ngorahang apa, Beli? Ngénkén joh-joh Nyai magaé ka Turki? Ngalih modal, pang nyidang meningkat kehidupan raga. Beli magaé masih sing mragatan jit ketel. Luh, liu kejadian yén nak Luh magaé ka Turki bisa sing balik mulih, Luh. Mara mulih bisa cerai. Tergantung, Beli. Beli sing ja ngorahang makejang. Liu ada kejadian kéto. Memangné kenapa sih? Adi bisa kéto? Kena rudal. Rudalé ditu gedé-gedé gati. Jelep yang ngalih rudal ané gedé-gedé, Beli. Apang kanti ngejet-jet ya. Ngeres gén keneh Nyainé. Liu gati rudalé pak seliwer ditu di Timur Tengah, ada perang Amerika, Israel, jak Iran. Oh, ada perang. Ih, men yén yang kema gaé, kena rudal sing bangka awaké. Ya jelas, pasti mati Nyai, Luh. Buung amun kéto. Nyai nagih magaé ke luar negeri, bek gati aba-aban Nyainé. Apa gén aba Nyai to? Oh, ngaba kéné, Beli. Hah? Aba panci jak séndok, aba cangkir, aba apa béné? Eh, magic com, aba pengorengan, aba termos, aba ketel, oh. Ini, Min. Ajak ngaba baas, Beli. Memangné di luar negeri sing ada alat memasak? Jeg makejang gati aba peraboté, Nyai. Buung magaé ke luar negeri. Jang buin. Gangsar tindak kuang daya, Nyai.